Oke, pesawatnya besar sekali guys. Ini ada sayap depan, kiri, kanan, dan ini ada sayap belakangnya di kiri kanan, dan ini ada baling-baling. Oke, pertama-tama kita pasang dulu sayapnya di kiri kanan. Nah, udah terpasang guys, besar kali kan ya. Selanjutnya kita pasang bagian sayap belakangnya. Nah, sayap belakangnya udah terpasang guys. Wow, besar kali ya. Selanjutnya kita pasang baling-balingnya. Nih guys, udah terpasang guys ya. Widih.